Jota chini Bru News na ito naita kum mampa hana payo no skantarang kaksa mahamba yapa ina no kabo jawo nang ani channel no subscribe kiya khotong ke subscribe kiya la lagradik mane ka channel ta umon boye. Sini titi adi si hapang paye sini gorom ganang onimes deporma iko sini titi adi sino jumbo nahare hapang tongo bahine kok hilang mani tongwang 2-3 mas ni age ekbar paikangka belai borok tong kesep sak kesep pongni kuno khana kure ei boro rongno chungtini chubana ni phayo obani bagai chini deputy CM no angkisa thangoi sawoika obo maya ganang rok jottono chini hapango tongnai robo maya tongmani bisingo no chini bukung barati prasarok no tini chubana chini jono dagi homani bisingtui chung tabo kanani baidyo ei ti prasarok usuk bigrani khangrao sogoi tongnai rok no satungni sakolom khainani bagai chung tabo kao. Madam ni sini mungkin ada di. Ani sini mungkai TWF Central Committee Vice President. Ang bina Deporma. Belaga hambai ingat sung orote faiso bajak tunggu norok tini je sini riang poloka kami je tabuk nor to tabuk khana ni bagi ready kelai tunggu. Ngen norok ebong nor aro subasu kanya ni bagi sungkisa khana ka aro nor thamone ya glo aje sini riang busti bororok norok te tam kok kesarane musung kaya sai khana madam. Naidi जों वाइसापुरु थांलाय फायके एकबार रियां बस्तिव आपुरु थांपुरु जों बेलाय नुनु खाजे बिनि रेशन कार्ड करै तारपरे नक नुखुं करै आपुरु जों सामा दंग जे सिनि सारनि खुनजुव जों मकक न सकरि नाय हिनै सिनि सार खनावै तंगै मानजागलिया सिनि तिति एडि सिनि डेपुटी सीएम सार अनिमेसनि दागि मुंबाय जों तिनि जत्तो सिनि वारियर्स रक जों थांलाय दंग पलका हासगै कमन नक नुखुं सायानो नग टीम थेपावै जों काबुलायनाय थांबाय. Madam ni sini mo? Ang blok komite ni secretary Miturani Deporma. Belaga hambai ingat sung tabuk tebo tini yang ote faiso bajak tonggo noro tini je sini pro rasno rokhop jak riang busti kami onor tabuk je sini bubagarni netritwe noro tabuk je thanani bagai noro tabuk reding lai tonggo ebong noro aro tabuk thangsok yang hangakai o je aroni lukorong noro tabuk khagasang kok sanani abo nongni kya sai khnar di. Belai no sini kok tripura media rong belai hambai te jotto sini khasani sengkrang jotto nai tongnai ani mafata kukte bukuk chungno norok jara nai tongnai rok nang mono rikech sini thanai 2021 যখন এডিসি হাপার ফাইপে মানে পরিবনো sini riang bosti ni sini bukuk jok belai no kichi kopla nokha sini kung tongmani bagai chungbono kokri phaisa chungbono sini edisi ni bisingtui